Kachetong abang ke di nangpilo nangpajirlo pu nelitum abang ning arongpik anlo. Lasi neli sar lo, nelitum ta choro lo. Laso adovan along nangpi thekser abang ke. Lasi nelitum dak Doboktiso arong pen sami nelitum laso adovan abang ke aphrang pen ta hangdunlo, sami nangpipedetlo, non la EM sir dolo, bang nangpilo nangpajirlo, nelitum lasi ning kangsam pen la-an sose nelitum ta choro lo. Oh. Non dalang, nelitum dak Doboktiso arong pen kelongdun cheng la non neli anlo. Kadokave pen don 40 bak doji. Sop tame la isivet adhorom saidelo bo? Isivet dhorom lo. Alangli kevang pen dak so mondir along so dhorom mondir aphan pi pajir ning arongdunlo. Alangli konat aso sitame itum Karbi akhei ke jo, non Diphu along MLA Bidya Sing Engleng, me hala MP Amarsing Tisso, lahai hui ke lahai alam bisar ave. Si alangliphan choro lo bang akhei seta. Nelitum lapusonsi ning arong. Lason aphansi bahut kejoi paja. Lasi ahutsi nangtum chiningpo, Amarsing Tisso keremdet an Minthang area ke bang area pensi haidet. Lahai kosonlo alangli ke alangli apotlo. Chohang dam nak nang ho ajat to. Neli khobor long cho, neli lahai poisa hangde ajat je. Lasi alanglitum ta son thakthak, emethang akhei aphan kelangji aphan hedi, bor-i sonde pu ajat lo jo. Anke alanglitum ta soteng dobompo, alangtum ruling dolongbompo. Pusi neli ning kamatha dam ba kachini dam.